Hi, hello, welcome back to Christian Teron YouTube channel. Nanglitum aphan puthot chetong long paning arong piklo. Ayo. Lasi pini nanglitum aphan nangpaklangji lake Ravenous pu non akimi nangklang dolo. Ravenous pu ta pume, Ravenous pu ta pume, Ravenous pu ta pume. Labangso apps install tangte nanglitum Diphu angkang do-an atum abangke atok anu sitame nanglitum kecho kejun ahormu longji. Labangso kecho kejun ahormu longnei tangte nanglitum first Play Store along damra Ravenous pu apps install noi, hala description along ta link dolo. Nanglitum lapen detlo tangte nanglitum ketun ketang aphan asapso kasiksak dochat apor bichat pulo tangte Ravenous apps along nanglitum click lo tangte kecho ahormu ason anta longji, lapen la-anchot ta kali grocery along abangke ilitum click lo tangte grocery along abangke dali, sang, han, sabun, jangthu lahai anta longji. Lapente restaurant pu along berlo tangte nanglitum la chicken pine kecho ahormu lahai ketun tang abang cholongpo restaurant along kelong ahormu an. Lapen bakery pulo tangte nanglitum cake lahai sitame order dun melo, la bread haihai kesemar, bun haihai kesemar sitame nanglitum cholongpo. Lapente nanglitum eson ta klemthu me, nanglitum hem pen ketun kedang pen nanglitum jor ingtung pulo tangte prospective entrepreneur along nanglitum ber-iklo tangte nanglitum dak hem pen ketun ahormu sitame Ravenous atum nang-enpo, la Ravenous atum nang-endet alanglitum si hadak kenangji atum along thon dampo. Lapen tangka sitame nanglitum longpo. Laso avarsai lahai, lasi nanglitum pader non, pader depin pen labangso apps install noi, nanglitum kecho ahormu ta longpo, kejor ta jor longpo, lapen ke ketun kedang aphan sabun jangthu lahai sitame longpo. Lasi nanglitum pader depin pen Ravenous apps install noi, nanglitum aphan joi-ik po. Office le do, sai le klem dam kaprek kaprek along nanglitum do pulo tangte nanglitum cholongpo, junlongpo. Lasi matha nanglo Ravenous install noi. Lapen nanglitum aphan asapso chihek pen movie nangpaklangji, langtha. Don marli, non abangke cinema le langponlonang. Ote pi puri dolang bo. Tetap pada aja ta cuma me nang sai bo. Kena penang ke. Nangnepin ti jo, peta pen ta. Nangnepin? Dopik la. Kita ne si idea nangthan pa hade. La non akimi a-apps do ho, Ravenous pu, laso apps along, laso contact number along chingkilote jordun melo. Kalang ma, nang contact kethan te. Tangte prospective entrepreneur along ber nang, jordun phit lonang. Anke Ravenous atum nangphone pipo lo noi. Nang en lo jo. Wow. Ba nangchu le he jo. Non bang kacha order dun video le langponlonang. Yeah, that's me, the first the rap is the run. Arang chero. Oh, la Ravenous along order dun rong ho. Anke Ravenous along click po, kopi ma kechoji ason order po. Wow. Oh, nanglelo, nanglelo. 10 minutes nanglelo. Yeah. Laso ako chulun thupo, anke chopo. Oh, bang do, bang do. Kevang do dei. Oh. Hormu nangle-etlo, hormu nangpipe aphrang hand sanitizer pen iri chersam-et nai ta ha. Anke iri chersampo, iri chersamdet apinsi nephan nangpiji kecho ason. One, two, three, go. Wow. Ador adam ke ko-an ne. Longchitlo. Wow. Anke non ke cholai pachopo. Anke hek nang dei rong asor ho. Anke chonang. Chamus ta enlo. Wow. Lu recording pon bom chabom po. Woohoo. Yo. Yo. Aha. Ne chicken chow kecho. To tangte non ke lun pa arju pon thulonang. Hello, check, check. Ravenous, Ravenous, kecho kejun kethon e-one ahin first class. Todun pen cholong ke, mesen low a price, yeah. Todun pen cholong ke, mesen low price. Order dunji te, download non Ravenous. So order dunji te, download non Ravenous. Yeah. Kopisi matha, muchiding mati, ketun kedangji aphan apor ave pusi kaike kaningri, kaike kaningri komatsi nangthonji, kangcherap ahut komatsi nangvanpiji, kangcherap ahut ke Ravenas si nangvanpiji, ansi nangkangchirmeji, ansi nangkangchirmeji. Yeah. Seng kehang athare sami aphan kecho ason piji ning hang. Bonta chetongji avarsai ave putame nangthonpidamji nangli kachinghon along an. Kachinghon along an nangthonpidamji. Ravenas, Ravenas, kecho kejun kethon evan ahin first class. Todun pen cholong ke meselo a price, yeah. Todun pen cholong ke meselo a price. Order dunji te download non Ravenas. So order dunji te download non Ravenas. Sang lapen han sabun pen jangthu nangji putangte grocery along bering non. Nangli ingrokpo, nangli dung an. Him bo-ok kurui athek arnu chochi tangte restaurant pu along bering non. Nangli ingrokpo, nangli dung an. Oh, nangli rokpo, nangli dung an. Yeah. Nangli rokpo, nangli dung an. Pirthe hachi arni cream kedo a-cake nangji putangte bering non. Bakery along nangli rokpo, nangli dung an. Nangli dung an. Runme pen ketun adang ahim joring tung pulo tangte bering non. Perspective entrepreneur along anke jorlongpo nangli him aplang do-an. Yeah, anke jorlongpo nangli him aplang do-an. Lumbang jo angkangpi an nangji putangte rong atok tame nangleji nangli run an. Ravenas, Ravenas, kecho kejun kethon evan ahin first class. Todun pen cholong ke meselo a price, yeah. Todun pen cholong ke meselo a price. Order dunji te download non Ravenas. So order dunji te download non Ravenas. Ravenas, Ravenas, kecho kejun kethon evan ahin first class. Todun pen cholong ke meselo a price, yeah. Todun pen cholong ke meselo a price. Order dunji te download non Ravenas. So order dunji te download non Ravenas. Choro parpiklo nanglitum nanglang apot, lasi padar depen pen nanglitum install noi Ravenas.